El derrumbe lo cambió todo. Samuel y su caballo quedaron atrapados sin salida, sin comida, sin señal. Una barrera de rocas y escombros sepultó el sendero. No había forma de mover aquel muro de piedra. No hay manera de volver. Estamos atrapados aquí, sin nadie que nos encuentre. Pero el caballo permanecía inmóvil, su respiración tranquila. Samuel se aferró a su cuello buscando consuelo. Los ojos del animal reflejaban una calma antigua, como si comprendiera algo que el niño no podía ver. El sol se ocultaba tras los picos. La temperatura cayó en picado. Estaban solos, con la noche helada acercándose. La niebla bajó densa, envolviéndolos en una humedad fría que calaba los huesos. No soporto este frío. Necesito su calor o no sobreviviré. El caballo se plantó sobre él, bloqueando el viento con su cuerpo. Se convirtió en su único refugio. El animal lo rozó suavemente con el hocico, como sellando una promesa. No lo dejaría solo. Apenas despuntó el alba, Samuel se incorporó tiritando. Habían sobrevivido la noche, pero no sabían hacia dónde ir. El niño intentó encontrar un paso entre los peñascos, pero cada intento lo dejaba más débil y sin salida. No hay forma. Todo está cerrado. ¿Cómo vamos a salir de aquí? El caballo resopló y, sin esperar, giró hacia un corredor angosto que bordeaba el precipicio. Él sabe algo que yo no. No me queda más que seguirlo. El animal esquivaba piedras sueltas y elegía la tierra más firme, como si hubiera transitado ese lugar antes. Horas después, el hambre le retorcía el estómago a Samuel. Los labios se le cuarteaban por la sed. El sol empezó a hundirse otra vez, y con él la esperanza. Pero el caballo no se detuvo. Me muero de sed. Me arde la garganta. No aguanto más. La penumbra los tragó de nuevo. Samuel, exhausto, se dejó guiar por aquel animal que parecía tener un propósito oculto. El frío arreció como garfios bajo la piel. El caballo se detuvo al filo de una roca y se quedó quieto, formando un muro contra el viento. Es peor que anoche. Me quema los huesos. Si no me muevo, la sangre se me va a congelar. El animal se cernió sobre él, la cabeza gacha, cubriendo al niño con su propio cuerpo caliente. No quiero morir aquí. Prométeme que me vas a sacar. El caballo rozó su mejilla con el hocico, un gesto casi humano. Luego, un resoplido largo como una respuesta. La escarcha cubrió los arbustos. Las horas se arrastraron, eternas, pero el animal no se movió, no se rindió. Al clarear, Samuel abrió los ojos entre temblores. La luz hería. Su cuerpo agotado pedía agua con desesperación. Se aferró a la crin del caballo para incorporarse. Las piernas le fallaban. Cada fibra protestaba. Con sed, apenas puedo pensar. Necesito agua, ya o no voy a aguantar el día. El caballo, aún jadeante de la vigilia, alzó la cabeza y olfateó el viento. Tomó la delantera, como si hubiera escuchado aquella súplica silenciosa. El caballo se detuvo en una hondonada y comenzó a escarbar con el casco, levantando polvo seco. ¿Qué estás haciendo? No hay nada aquí. Es tierra seca. Pero el animal insistió, y de repente, un hilillo de agua fangosa brotó entre las piedras. Samuel cayó de rodillas y bebió sin pensar en el lodo. El agua le supo a salvación. Gracias. No sé cómo sabías, pero me devolviste la vida. El caballo también bebió un poco, sin quitarle la mirada de encima al niño, pero la mejora fue breve. Una fiebre traicionera empezó a arder bajo la piel de Samuel. Me duele la cabeza y tengo frío otra vez. ¿Por qué me tiembla todo?
El caballo empujó su brazo con el hocico, como urgiéndolo a no detenerse. La sed había cedido, pero ahora una llama interna los empujaba hacia un peligro nuevo y silencioso. La fiebre subió sin piedad. Samuel veía doble, y las piedras le bailaban frente a los ojos. Ya no sé si es de día o de noche. Todo me da vueltas. Pero el caballo no dudó ni un paso. Enfiló por una cornisa tan angosta que parecía dibujada. Él sabe algo que yo no. Me lleva como si conociera el camino. Esquivaba piedras sueltas y sorteaba precipicios con la seguridad de quien ha vivido allí siempre. Samuel resbaló y se colgó del cuello del animal, sin fuerzas para enderezarse. No puedo más. Suéltame. Me voy a caer. El caballo lo empujó contra la roca y le ofreció el lomo. No iba a dejarlo caer. La calentura ardía, pero el animal lo arrastraba paso a paso, sin rendirse. Ya no era un niño guiando a un caballo. Era el caballo quien llevaba sobre sí la vida del niño. La segunda noche cayó como una losa helada. El frío era aún más cruel que la víspera. Me quemo por dentro, pero la piel me arde de hielo. No entiendo nada. El caballo se plantó sobre él un muro de músculo y calor en medio de la oscuridad. No me dejes. Veo sombras. Mamá, tengo miedo. Deliraba con retazos del rancho, la cocina caliente, la voz de su abuelo. Ya no sabía dónde estaba. El animal le rozó la frente con el hocico. Su aliento cálido era la única caricia en aquel infierno. Las horas se arrastraban eternas. El niño tiritaba. El caballo no se movió ni una pulgada. No siento las piernas. Todo da vueltas. Me voy a caer. Al rayar el alba, el cuerpo de Samuel se volvió peso muerto. Se desplomó sin quejido. El caballo lo empujó con urgencia, pero no obtuvo respuesta. En sus ojos se encendió una decisión. El caballo relinchó bajo, como un lamento, y se tumbó pesadamente al lado del cuerpo inmóvil. Usó el hocico para rodear al niño y, con una fuerza que parecía imposible, lo fue arrastrando sobre el lomo. Cada movimiento era un sacrificio. Las patas le temblaban y el polvo se levantaba en nubes espesas. Por fin, con el pecho del niño apoyado en su cuello, el caballo se incorporó vacilante pero erguido. Samuel colgaba inerte, los brazos flojos a los costados. El caballo lo ajustó con un leve sacudón y entonces echó a andar montaña abajo, como si supiera exactamente hacia dónde ir. El sol desgarró las nubes y un haz dorado iluminó la silueta del caballo cargando al niño. A cada paso, el animal reacomodaba el peso, cuidando de no dejar caer su carga. Era una imagen imposible. Un caballo exhausto que cargaba la vida de un niño sobre sus ijares. La sierra se abría ante ellos, muda y despiadada, pero el animal no se detuvo. El caballo avanzaba por filos de vértigo, donde una pezuña en falso era el fin. Sus cascos, agrietados y sangrantes, elegían la ruta con una precisión que helaba la sangre. El sol rodó por el cielo, indiferente, mientras la silueta del caballo recortaba el horizonte. No había sendero, pero el animal giraba en cada curva como si obedeciera un mapa grabado en la memoria. Se detuvo apenas unos segundos en un arroyo, bebió sin resollar y siguió la marcha sin descanso. Samuel seguía inerte. La fiebre le había robado hasta el quejido. Las horas se acumulaban como piedras en el lomo, pero el animal no se permitió ni un tropezón. Cada músculo le temblaba de agotamiento, pero sus ojos conservaban una chispa de propósito. Ya no era un rescate. Era una misión que solo él comprendía. La sierra rugía en silencio
y el caballo se internaba más hondo en el misterio de su propio rumbo. El caballo apartó las últimas ramas y se detuvo. Abajo, unos tejados brillaban en la bruma de la tarde. No dudó, emprendió el descenso hacia aquel caserío, como si lo jalara un imán invisible. El pueblo yacía mudo, casi desierto. Calles polvorientas, postigos cerrados, ni una voz. Los cascos retumbaron sobre el empedrado, un eco hueco en el vacío. Sobre el lomo, el pecho de Samuel apenas se alzaba. El rostro le ardía con fiebre, inerte. El caballo seguía andando, la cabeza gacha, apuntando a algo que solo él veía. Pasó frente al pozo, la iglesia, la tienda cerrada. Nadie salió. El sol caía a plomo, indiferente, pero el animal no se detuvo. En aquel pueblo fantasma, un caballo cargaba a un niño moribundo, y el silencio era el único testigo. El caballo dobló una esquina y siguió su trazo inquebrantable hacia un destino que nadie más conocía. El caballo se detuvo frente a una casa ruinosa en el confín del pueblo y hundió los cascos en el polvo. Se irguió sobre las patas traseras, lanzando un relincho desgarrador que rompió el silencio como un trueno. El eco rebotó contra las fachadas cerradas, un llamado que no tendría respuesta, o eso parecía. Entonces, una puerta de madera reseca se entreabrió con un quejido. Un anciano apareció, encorvado y desconfiado. Era don Andrés. Sus ojos, nublados por el sol, se clavaron en el animal y se llenaron de espanto. Sobre el lomo, el niño colgaba sin vida, el rostro encendido por la fiebre. El caballo lo miraba fijamente a él. Esa marca, yo la conozco. Dios mío, ¿cómo ha llegado aquí? El aire se le heló en los pulmones. Recuerdos malditos le subieron por el pecho como fuego. El caballo bajó la cabeza y relinchó quedamente, una súplica ronca, y dio un paso vacilante hacia la puerta. Don Andrés no se movió. El fantasma de su pasado y la vida de aquel niño lo tenían clavado en el umbral. La marca en el anca del caballo era una cicatriz en el alma de don Andrés. Aquella señal le gritaba sin palabras. Fui yo. Yo lo dejé morir en estas mismas montañas. ¿Cómo pudo sobrevivir tanto tiempo? El recuerdo lo golpeó como un latigazo. Él mismo, años atrás, atando al animal a un árbol y alejándose sin mirar atrás. Era viejo, cojeaba. No servía para el trabajo, pero en vez de darle un final digno, lo abandoné como un cobarde. El caballo dio un paso vacilante y bajó la cabeza hacia el anciano. Sus ojos, nublados de fatiga, no guardaban rencor. Me está reconociendo. Después de lo que hice, me reconoce. Y me trajo a este niño para que yo lo salve. Un temblor le recorrió el cuerpo. Las piernas querían moverse, pero la culpa se las clavaba al suelo. Si ayudo a este niño, tendré que enfrentar mi pecado. Si no, tendré otra muerte sobre la conciencia. El caballo relinchó de nuevo, corto y urgente, como si dijera, es ahora o nunca. La vida del niño pendía de un hilo. Andrés permaneció clavado en el umbral, las manos crispadas, los ojos fijos en aquella marca que unía sus destinos. El caballo se tambaleó. La fatiga le dobló las patas y Samuel empezó a resbalarse del lomo. Don Andrés rompió su parálisis y se abalanzó, atrapando al niño antes de que cayera al polvo. Con un brazo tembloroso pero firme cargó el cuerpo abrazado del niño hacia el interior de la casa. Lo depositó sobre un catre viejo y le palpó la frente. La piel ardía como una brasa. Las manos callosas fueron al cántaro y rompieron un trapo limpio. Comenzó a humedecer la frente, el pecho,
los pulsos. No voy a dejar que se apague aquí. Ya perdí demasiado en estas montañas. Sus dedos nudosos apenas temblaban ya. El miedo dio paso a una urgencia que no admitía pausa. Afuera, el caballo dio unos pasos vacilantes hasta el bebedero y hundió el hocico con un resoplido de alivio. Dentro, don Andrés no se apartaba del catre. Los trapos se enfriaban y volvían a la frente del niño una y otra vez. La noche empezaba a caer y la fiebre no cedía, pero el viejo no se movió, como si al fin hubiera encontrado su propósito. Mientras los trapos iban y venían, la memoria de don Andrés se volvió un puñal que no dejaba de hurgar. Años atrás, en un día igual de ventoso, había llevado al caballo a un rincón olvidado de la sierra. Lo ató corto con una soga gastada. Estaba viejo, cojo. Decían que era una carga, pero yo no tuve el valor de darle un final limpio. Solo lo dejé. Se alejó sin mirar atrás, ahogando el relincho que le partía el pecho. Las excusas eran más livianas que el plomo de la conciencia. El animal quedó solo, a merced del hambre y los coyotes, o eso creyó él durante todos esos años. Aquella soga debió morder la corteza hasta dejar una cicatriz, igual que la que él llevaba ahora en el alma. Y ahora ese mismo caballo me trae un niño moribundo. ¿Cómo no me guarda rencor? El viejo volvió al catre y siguió enfriándole la frente a Samuel. Pero cada sien que tocaba le recordaba su propia culpa. No puedo devolverle los años perdidos, pero este niño no va a pagar por mis pecados. La noche se cerró sobre la casa y el peso de aquel secreto antiguo se mezcló con la vigilia, sin tregua ni redención. Don Andrés se apartó del catre y salió al patio. La luna bañaba al caballo en una luz fría, casi de otro mundo. El animal alzó la cabeza al verlo. Sus ojos brillaban sin rencor. Andrés se detuvo a unos pasos, la garganta anudada. No sé si puedas entenderme, viejo, pero necesito decírtelo. Dio otro paso, las manos temblorosas, y apoyó la frente contra el cuello caliente del caballo. Te abandoné como un cobarde. Te condené a morir solo en la sierra, y mírate, me devolviste la vida con este niño. El caballo resopló suave y le rozó el hombro con el hocico, un gesto que parecía decir que no había deuda que saldar. No me guarda rencor. Después de todo, me perdona. Las lágrimas rodaron por las mejillas curtidas, un llanto seco que llevaba décadas atascado en el pecho. Se quedó así, abrazado al animal, meciéndose apenas, mientras la luna se deslizaba silenciosa. Cuando se enderezó, algo había cambiado. El remordimiento seguía allí, pero ya no pesaba como una losa. La fiebre cedió al segundo día. Samuel abrió los ojos y vio un techo de vigas viejas y polvo dorado flotando en la luz. ¿Dónde estoy? ¿Qué pasó con el caballo? Don Andrés se acercó con un jarro de agua fresca y se sentó en el borde del catre. Tranquilo, muchacho. El caballo está afuera, bien cuidado. Fue él quien te trajo hasta aquí. Él me trajo, pero ¿cómo sabía a dónde ir? Usted lo conoce, ¿verdad? El anciano desvió la mirada hacia la ventana. Las palabras le quemaban la garganta. Sí, ese caballo y yo tenemos una historia, una vieja deuda que yo mismo apagué mal. Pero ahora lo importante es que tú estás a salvo. Lo dice con un peso, como si todavía le doliera. ¿Qué habrá pasado entre ellos? Samuel entendió que había algo más, pero el cansancio y la gratitud le impidieron preguntar. No le he contado toda la verdad aún.
pero si quieres saber, tendré que decírsela. Esa tarde, Samuel logró dar unos pasos hasta el corral. Buscaba al caballo como quien busca un refugio conocido. Amigo, ¿estás bien? El caballo le rozó el brazo con el hocico y Samuel le rodeó el cuello, riendo por primera vez en días. Él me salvó. Supo exactamente a dónde traerme. ¿Cómo es posible? Don Andrés los observaba desde la cerca. El abrazo del niño y el caballo le dio el valor que necesitaba. Señor, mi caballo nunca había estado en este pueblo. ¿Cómo sabía llegar hasta su casa? Ven, muchacho, siéntate. Tienes derecho a saber toda la verdad. Andrés jaló una silla de madera y aguardó a que Samuel se acomodara. El viejo miró al caballo a través de la ventana. Ese caballo una vez fue mío, pero lo que hice con él no tiene justificación. Afuera, el caballo relinchó bajo, como si supiera que el pasado por fin iba a romper su silencio. Don Andrés se aferró al borde de la mesa. Las palabras le salieron rasgando, como si cada sílaba le costara un año de vida. Hace mucho, ese caballo relinchaba en mi corral, pero cuando envejeció, lo vi como una carga. Lo metí en la sierra y lo amarré a un árbol. Samuel sintió que el mundo se detenía. Las imágenes de su propio encierro en la montaña se mezclaron con la crueldad de aquella historia. No tuve el valor de sacrificarlo yo mismo. Preferí pensar que la naturaleza se encargaría, que no sufriría, pero mentía. El caballo, como entendiendo que hablaban de él, bajó la cabeza y relinchó suave. Samuel giró la mirada al patio. Él no me guarda rencor. Me trajo aquí a propósito. No busco excusas. Lo que hice no tiene nombre. Si no fuera por ustedes, nunca habría enfrentado mi cobardía. El viejo se quebró. Su cuerpo se encogió en la silla y los sollozos le sacudieron el pecho. Samuel no hallaba las palabras. La rabia y la compasión forcejeaban en su interior. Afuera, el caballo permanecía quieto, como un testigo silencioso que ya había perdonado. Samuel todavía no podía. El silencio se estiró entre ellos como una cuerda a punto de romperse. Samuel miró al caballo tras la ventana y luego enfrentó al anciano. Usted lo abandonó, pero él me trajo aquí para salvar a los dos. Eso no fue casualidad. Don Andrés enjugó sus lágrimas con el dorso de la mano y dejó escapar un sollozo contenido. Fue él quien decidió perdonar. Yo solo debo seguir su ejemplo. Usted me salvó la vida. No importa lo que pasó antes. Ahora lo que importa es que estamos vivos, los tres. El viejo bajó la cabeza y sus hombros se estremecieron, pero esta vez con alivio. No sé cómo reparar lo que hice, pero juro que este caballo tendrá lo mejor de mí hasta el último día. Con eso basta. Cuídelo como él cuidó de mí. Samuel se levantó y puso una mano en el hombro del anciano. El perdón había comenzado. Afuera, el caballo resopló suave, como si rubricara aquella paz tan duramente conquistada. A la mañana siguiente, don Andrés preparó café con esmero y llamó a Samuel a la mesa. Hice una promesa anoche. Este caballo no volverá a pasar hambre ni frío mientras yo respire. Y en cuanto a ti, debo llevarte a tu casa. Tu familia ha de estar desesperada. Samuel miró al caballo, luego al plato de frijoles, y eligió sus siguientes palabras. ¿Puedo quedarme unos días más? Quiero que el caballo sane del todo y aprender de usted a cuidarlo. El anciano no esperaba aquella petición. Bajó la taza y una sonrisa, la primera en años, le agrietó los labios. Aquí tienes tu casa, muchacho. Todo el tiempo que necesites. Esa tarde, como si lo hubieran hecho siempre, cepillaron juntos al caballo.
3 siluetas recortadas en el sol que caía. Perdí 3 días en la sierra, pero encontré algo que no sabía que buscaba. El caballo relinchó quedo y aquel sonido no fue de despedida, fue de llegada. Esa misma tarde, don Andrés entró al cobertizo y regresó con un bulto envuelto en trapo. Samuel lo siguió con la mirada. Esta brida fue tuya hace muchos años. No sé si la recuerdas. El caballo olfateó el cuero viejo y resopló. No retrocedió. Quiero volver a ponértela, si tú quieres. Don Andrés levantó la brida con manos temblorosas. El animal inclinó la cabeza para recibirla. El freno encajó suave y el caballo masticó el bocado sin resistencia. El pasado quedó sellado en ese acto. Después de todo, el caballo lo acepta otra vez. Eso es más grande que cualquier palabra. Samuel sintió que aquella imagen, el viejo y el caballo, unidos de nuevo, era la prueba de que la herida había cerrado. Don Andrés apoyó la cabeza contra el testuz y murmuró algo que solo el animal escuchó. El caballo relinchó, corto pero firme, como un sí. El sol se despedía con un fulgor anaranjado. Don Andrés, Samuel y el caballo se sentaron juntos bajo el cielo abierto. Nunca creí en los milagros, pero este caballo me demostró que estaba equivocado. Samuel se recostó contra el costado cálido del animal y cerró los ojos. El caballo bajó la cabeza y la apoyó en su hombro. Ya no tengo miedo. Estamos exactamente donde debemos estar. Una brisa suave movió la crin del caballo. El viejo sonrió sin prisa, sin más deudas que saldar. Perdí años cargando una culpa que él ya había soltado. Hoy, por fin, puedo soltarla yo también. La noche llegó despacio, envolviéndolos sin miedo. El caballo resopló, llenando el aire de paz. 3 siluetas fundidas en el horizonte. Un niño, un caballo, un anciano, ya no eran extraños. Gracias por no rendirte. El caballo respondió con un suave bufido, como si dijera: nunca fue una opción. Hay lazos que se forjan en las pruebas más duras, y el perdón puede llegar del lugar más inesperado. El caballo, abandonado por quien debía protegerlo, regresó para salvar a quien lo necesitaba. Don Andrés cargó con su culpa décadas, hasta que el animal mismo le enseñó a soltarla. Samuel aprendió que la verdadera fuerza no está en el tamaño del puño, sino en la capacidad de perdonar. Aquella noche, en la casa humilde, 3 corazones latieron al mismo ritmo, sin deudas, sin miedo. El caballo relinchó de nuevo. Un sonido que ya no era de urgencia, sino de paz. Las estrellas empezaron a asomar, y el frío ya no era un enemigo, sino un testigo silencioso. El amor es más firme que la muerte, y la lealtad más fiera que cualquier abandono. El caballo, el niño y el anciano, una familia renacida en la sierra, forjada en el fuego de la supervivencia. Y así, como el sol se oculta tras los montes, su historia quedó grabada en el viento.